Iawn te, amser beicio! Yay! Osian, cer di ar y beic gynta. Gwyliwch. Mae olwyn gefn y beic wedi cysylltu gyda'r drwm yma. Beicio. A drychwch, mae tu fewn y drwm yn troi. Ti'n moyn dechrau, ti'n moyn cymryd paent. Dyna ni, a stop. A gwyliwch beth sy'n digwydd i'r paent. Ysbryd y mas. Ydy. A lliw arall nawr. Waw! Na fe? Fi'n gallu rhoi bach o gwyn. Fi byth yn rhoi lliw fel yna o'r blaen. Da iawn. Mae hwnna edrych yn actually neis. Mae hwnna'n edrych fel hypno ring. Beicio'n dda fyna. Oce, un bach ola. Mae'n edrych fel loli. Mae'n edrych fel loli. Loli candy. Ydy ma fe? Stop! Fe gen i weld sut mae'r llun yn edrych. Ww, hert! Os bydd e'n troi, mae'r paent yn gwasgaru mas. A mae perffordd wedi mynd fyna, wedi creu mwy lliwgar. Yn union? Fe nes i creu olwyn lliwgar. Mae rhaid pedlon gyflym. Dim gormod. Na fe. Waw, ddech chi'n cylchoedd na. Mae hyn yn ymarfer cwrs da. Ydy ma fe, mae'n gwaith caled. Wow, hwna hw. Honestly, mi angen i fod o'i yn y canol. Mae'n edrych yn bed. Na fe? Oce, newn ni stop y seiclo nawr a gen i weld y llun. Beth i wedi digwydd? Mae'n edrych yn llaw. Ma fe, mae'n edrych yn dwy lawr fel hyn. Iawn, bant y tînel. Dyna'n bed. Wow. Newch chi cilch bach yn y canol. Nech yn mynd ymlaen. Dal y lan yn uchel i ni Osian. Dal y lan yn uchel na fe. Oce, na digon. Dal yn spenna. Mae'n edrych bach yn neud. Ti'n hoffi beicio a ti'n hoffi beicio i'r ysgol? Dal yn uwch. Waw. Nes i ddefnyddio oren, porffor a melyn. Wow!